شكرا جزيلا دونك على هاد الاسئله بزاف المداخلات لا تستي عبد الوهاب الاخ على فيما يخص هذا الشيء اللي تقال على الكتابه الصوفيه. سما انتربيلي الصراحه هي هذه. كما قلنا اللي ما كاينش الواحد من الداخل ما يمكنلوش يهضر على الصوفيه بالحق وطريقها، واخا ربما حنا كجامعيون تنعتمدوا بالاخص على المراجع وعلى الكتب وداك الشيء، وتنحاولوا نحلوا بطريقه علميه افيك ديستونس كنا بلا ديستونس كريتيك. ولكن سيبقى علاش هذا ما يسمى هذه الاشاره، علاش بدا عطاء الله ولا هذه الحكم تاع ابن عربي ولا الاخر تاع الرفاعي تياخذوا بهذه الاشاره. السؤال كما قلت واش حيت صعيب يهضر هذاك الشيء ولا ربما ما عندوش الاذن تاع هذه لا نوسيون ديال الاذن خصها تناقش القضيه ديال الاذن. هذا هو اللي كاين. هل القضيه تاع سكون ابل التمثلات لي ريبريزونطاسيون تاع الرؤيه تاع لا كونتمبلاسيون، وهذه القضيه تاع كما قلت لكم احنا عندما تبقى هذيك التناقضات اللي ربما تثبت ظاهريا في اسماء الله الحسنى، كيفاش تشعل ان يمكننا نقبلوها؟ كيفاش الله هو المنتقم ولانه هو الرحمن الرحيم، وكيف هو الرؤوف وهذه المسائل الرافع والباسط، هذيك المسائل. دونك هنا الا جبرها غادي يجبرها من غير الطريقه الصوفيه ما يمكنلكش تجبر لها الحل ديالها. ولكن واش كل شيء تيتقال؟ هذا سؤال. وكيفاش غادي نشرحها انا؟ ندير الشرح ديالي ولا تندير الاشاره؟ نطلق هذا هو اللي كاين. اي طبعا كل شيء مرتبط، وفي نفس الوقت كيفاش مثلا الطريقه باش تنهضروا بحال دابا في هذه الحكم العطائيه ملي تيهضر ولكن راه كما تقول سا بريسوبوز عارف بلي الناس عندهم خمس الطبقه الشعبيه ولا المستوى الدراسي محدود، عارف بلي عندهم واحد المرجعيه ثقافيه. دوك داكشي تيهضر بالنص كما تقولوا بالدارجه بالغمزه ولا هذاك، عارف بلي الناس عارفين اش تيقول، فهمتي؟ وهذاك الشيء علاش كانوا الناس واخا هذوك ما يسمى لي زوفري والحرفيين كانوا عندهم ثقافه صوفيه اكثر ما هي مرتبطه بهذاك. المهم على كل حال تنشكر الجميع على الاهتمام. À l'occasion de ce colloque international autour de la spiritualité et de la littérature, j'ai parlé en ce qui me concerne d'un texte très célèbre des Hikam, c'est-à-dire un ensemble de sentences d'un auteur très célèbre aussi qu'on appelle Ibn Ata Allah Sekandari, auteur du 12e siècle, et qui est considéré comme un des trois noms fondateurs du chadilisme, à la suite de Hassan Chadili et de Al-Abbas al-Morsi. Ce texte est très important dans la mesure où il est considéré comme moins rigide par rapport au texte de la loi musulmane, et qu'il a été apprécié à la fois par par les profanes et par les initiés. Et donc il reprend l'essentiel de la pensée religieuse, de l'esprit de la religion, et donc il synthétise dans des paroles sous forme de sentences les principales prescriptions de la voie mystique, de ce qu'on appelle les itinérants, le salikin. Alors j'ai eu l'occasion dans ma communication de parler de ces aspects-là et de la manière avec laquelle on écrit les sentences et comment, tout en voulant expliquer ces sentences chez les commentateurs, comment ces commentateurs expliquent allusivement alors qu'ils sont censés expliquer explicitement ces textes. Comment on explique allusivement ce qui est déjà allusif, ce qui est déjà considéré comme l'ishara. Voilà, donc de manière générale, c'était ça l'essentiel de mon intervention. J'ai fait un rapprochement également avec ce qu'on appelle la résolution de l'apparente contradiction des attributs et des noms divins. Bismillah al-Husna. Nous avons été agréablement accueillis dans cet endroit magnifique qui est le lycée Moulay Idriss et dans cet amphi, et que le colloque organisé passé dans le Din Boumjen et autour de ce thème en présence de Sifous Israëli a été pour nous une opportunité de discuter de plusieurs questions relatives à cet aspect-là.